Itu udah nganggur nat ini. Om Swastiastu. Itu dia. Om Swastiastu, Om Swastiastu, Om Swastiastu. Berarti ini wani kan, Bu? Udah ada ini, Bu. Nih. Aduh, kayak gini, kayak gini, ada aja medamnya. Ampura banget kalau ada salib. Pak sira wasané? Pak sira wasané? Madé Limun. Madé Lindung. Madé Limun. Aduh, gantengé. Niki bukan ané. Apa? Ini nih, Bang. Pak. Utang ke sini. Yang dua, Pak. Ini berarti sing cinta nih. Orang tiang, panyuan tiang. Nggih, nggih. Ini belum sakit amat. Kerandringan udah dua, aduh. Yang tiang dua, Pak. Udah aja rahasianya, Pak. Yang niki kongco, Pak. Satu kali aja, satu kali patukan dan kongco, 9 bulan akan besar. Yang tiang kongco, Pak, belum tiba, Pak, kongco tiang ke mana-mana, Pak. Tahu apa? Ada main nih, buan ya, Cok. Ini akun. Nyonyo ada apa nih? Nyonyo nih, ya. Ada cek, ada sebut tanya. Ada maksudnya. Aduh. Aduh. Ya, teman iki semua buke. Apa gitu? Karena yang begitu mencari lima kayak gabungin. Oh, kurang lima menteri cerita, yang letak ada anak. Ah, wénten tiang anyar mriki. Tiang uling marung anyar mriki, tiang apa itu? Bulu nanti dia dabduk, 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 dabduk. Getar cintaku, kau sembuhkan sakitmu dengan resep cintaku. Iki kurang ada. Nah, nah, oh. Ada ngeranang tiang jejeh, manyang mriki. Ring krama sira temuning. Jagate kalintang seni. Uling alit-alit ampun bisa dados arja seni napi kita leratan wenten. Mewakili Kota Gianyar, Bromos. Arja nomor 1, Bromos. Apapun ada di Bromos. Makane, ibu niki pasti bekas galuh nggih, Bu, nggih. lan wantu ayu. Rasamu, pasang api jangan tenang, risang pikiran sini yang benar. Ring dija ayah nyai, boleh. Bisa mengenal sira yang penari sekadi mangkin, ring dija rerengan dija. Ya, lalu, lalu, aning satus patukang. Luwih kadi. Masih seger kok. Ini mangkin sampun napi? Terus, terus, mabawa Ratu. Ana wonten dirah diraja nurunan danuane. Uga angameri kainang sisya para sama pariwara. Wénten, wénten raris niki ring jagat niki. Dumaning Palungguh Hyang Batari. Madué sisya aku wénten. Para sama sampun pascah ri aji pangleakan. Sané ngawinang sisya Hyang Batari. Sami-sami sisya druéné sampun tamat, tamat malajah ngléak, sampun sami uning. Mangkana juga. Mangkaning baktin sirang nanah ratu mangali lawan situ. Wénten raris baktin ring Palungguh Hyang Batari. Sugra titiang mangda titiang paniraja pinuna. Ida Dyah Ratu Mangali, ayo sampun. Nah, nyai, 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 kema ngelawan, kema kehelang, ya, kengken, ya, gitu. Sing ado, yang jaga mas. Age, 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 rumah punah, age, age. Ipun tuh biparayangan.